Malawi Today. Tikulandireni apa tikufuna tikuoneseni so zina zimene zachitika kumene nkhani yake kwambiri ndiona kuti monga tikuzoa kuti masana kunali msonkhano kulikulu la chipani cha Afford nde tinakupasirani zimene yankhula Enoch Chihana koma pali nkhani ina imene yachitika imene iliyo yoti mukufunika kuti muimve ndipo ndiyoziziswa komanso yodabwisa pa zimene zachitika kumeneku kunabwera apolisi mwazizizi ndipo atafika kumene kuja anafika nkuyamba kufunsa mafunso anthu kaya munali ngati mwandale kaya kungofuna kukwata pa maunka mwa anthu anafunsa kunena kuti kodi tamva zonena kuti kunoko anthu ena akusokoneza ndi anthu anayankha kunena kuti ayi palibe amene akusokoneza ndi anthu anayamba kuwafunsa mafunso apolisi atanena kuti kodi bize imene tinamva zoti akuti muli bize jayatha akuti tumunatanganidwa kutanganidwa kuja kwatha apa apolisi anayamba no kuitutumwa kuti zikukhala bwanji chifukwa anthu lero alephera mademo chifukwa chonena kuti DC boma la Lilongwe anapereka chikalata kwa zipani zosusa kwawo zonena kuti mademo sakuyenera kuchitika chifukwa choti apolisi akakhala bize lero kwa president nde palibe kwa polisi wina alisa mnanga kapezeko mbali ya mademo ndano nalo dabo nina kuti apolisi abwera kuzatani bize mena nawe yata nde apa anapitirira kwa papalisa mafunso a polisi moti chimene chinachitika nchonena kuti akuti wa polisi mmodzi wamkazi anaona kuti pamalo papaipa ndipo sipali bwino anayitulukira mwachangu kuti malowa sipali bwino koposaposa ndisunthepo nde wapolisi ameneyo anasuntha anayamba kuthawa ndithu na wapolisi wina wamuna anaona sote apapasi pokhala analondola wapolisi wamkazi chankuthawa pamene anthu anayamba no kuwalondola anthu achankuwathamangisa kuwapitikisa kuti asapezekenso pamalo pamenepo chifukwa anyansidwa kwambiri anakana ukapereka chitetezo kumademo akubwera no kuchita kuwalondola anthu kulikulu la chipani cha Afford kuti akufuna no chani nde anthu analusa kwambiri moti anthu atamangisa apolisi amenewa apa tikuonesani video imeneyi kuti muone kuti zinakhala motani koma kunjaku kuchitika zinthu zambiri ndipo anthu ndiokwiya kwambiri munthu akakhala kuti wamanga chinthu kuti akufuna apange chinthu ayi chimachitikadi chifukwa zimafika pokwana ndi anthu akuoneka kuti atopa kwambiri ndipo sakumvanso zonena za anthu nde apolisi amenewa achoka chothawa ndithu awathamangisa apa tikukasiyana ka video kanina kuti anali mpungepunge utani kuti apolisi amenewa akafika kuchoka mukuzoona apolisi kuti ateke pamawu semakapapeka sina kama zoti anzathu amakhala equipped amakhala kuti ndi zida zasiyana ndi kuti anthu pasivili pamene mlinga mtima simukupeza tiye mchoka ndithu msapezeke pamene apolisi amene anaziona ndithu tatiye tuonele mtonsa video kuti ziona Polisi
Baba atenge utenga chifukwa chake nchonena kuti azatu wabweresa chimashini chomwe chiwavotere kuti awine osati inu yapya. Chifukwa chake ulendo umenewu tinaupanga. Tikumvana bwinobwino koma anzathu anautenga kuti ife yamba ma demonstration iyayi tikubwera mademo tikutani mademo tikutani koma lero kunali kukaudira ndiye dzulo atapita ndi timu yawo kwa DC kuti mafuna ukaudira. Ewaja anauza kuti yayi musakaudire chifukwa chonena kuti apolisi onse auperekeza chakwera ku Mchinji. Akuti apolisi onse dziko lonse aukaperekeza chakwera ku Mchinji. Ndiye ifeyo ndife zipani amene tizatenge boma. Munipetsetsa amene pakhala 10 months kuti titenge boma. Ndiye titakhala pasi na tiya chisachite chisawawa. Tenta auze maloya athu kuti pali nkhani tipange bwanji. Ndiye maloya zathu atiyayi tilembelembe tiafusa akhoti kuti mmene anenerawa tipange bwanji.